Tuzan caan kan zapi te thazaang i lak ṭha i lak dingah ka thimmi Baibal cacang Luka dal 12 caang 15 in a tanglei a dih tiang kha ka rel lai sau ngaingai na tein duhsah tein rel khawh ka rak i zuam lai. Luka dal 12 caang 15 in a tanglei kha ka rak rel ta lai. Cun annih cu an dihlak in a vun thawh hna i, Ralring tein um u, hakkauhnak kha i veng u, zeicahtiah mi a nunnak taktak cu zeitluk hmanh in rum hmanh zeitluk hmanh in rum sehlaw a thilri hi a si lo, tiah a ti. Cun Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chimh hna, aa thawh i mirum pa pakhat nih hin rawl a vui ngaingai a rawl a vui ngaimi lo pakhat a ngei. Cutikah a lung chungin ka rawl vialte chiahnak ding hmun ka ngeih ti ṭung lo, zeitindah ka tuah ah a ṭhat hnga? Aa hihi ka tuah lai, ka rawlruk kha ka ṭheh hna lai i anmah nakin a ngan deuh in mi kha ka sak hna lai. Cuka ah cun ka rawl le ka thilri dang vialte kha ka chiah hna lai. Cun keimah le keimah cu kaa thawh lai i, Mi vanṭha pa, kum tampi caah a za in thil ṭha vialte cu na ngeih cang. Cucaah nuam tein um ko cang, ei law ding law i nuam ko, ka ti lai, a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thawh i, Mihrut pa, tuzan hrimhrim ah hin na nunnak cu an in lakpiak a hau lai. Cucaah nangmah ca i na khonmi thilri vialte hi aho nih dah a co kun lai, a ti, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun a bia donghnak ah, Hihi pei anmah ca lawng i chawva a khong cuahmah i Pathian hmuhnak i a rum ṭung lomi cu an si cu, tiah a ti. Kan Cathiang relmi thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. A sunglawi tukmi tikcu caan ṭha a kan petu kan Pathian a hmasat bik ah min ka thangṭhat. Cun ka tling ka tlak lo tuk ta tein hi ti bantukin thawngṭha chim kho ve dingin caan ṭha caan rem a ka serpiak ve tu, caan a ka hoihtu kan pastor te cungah lunglawmh arahnak tampi ka ngei, upat hmaizahnak ka pek hna. Cun tuzan caan ah a biakinn thiang ah Pathian mithmai kawl in a rak chuakmi zumtu u le nau nan zapi te cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha hmasat bik ah vun chim ta ka duh. Kan caan hi tampi a tang ti lo caah kan thawngṭha chungah khan kan lut colh ko lai i voikhat ah kan Bawipa Jesuh Khrih le mirum tlangval pa te kha an rak i tong ti si. An rak i tong i cu mirum tlangval pa nih cun saya zungzal nunnak ca dingah zei bantuk thil ṭha thil ṭha dah ka tuah lai tiah a rak hal ti si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu zia phungbia tampi hna an um ko ṭung, Moses nawlbia hna zong an um ko ṭung, cu vialte hna cu va tuah law zungzal nunnak cu na hmuh ko lai cu ta tiah a rak leh a rak lehnak kha kan hmuh. Cu tikah tlangval pa te nih a timi cu zei bantuk phung zei bantuk nawlbia ti khan a ti ṭhan. Caan tampi ah hin Khrihfabu kan i hruainak zong si ah pumpak nifatin te kan nunnak zongah Kawl nih phungtluk bantukin an ngeihmi cu hngilh aa hngilhtermi minung khi hloh an har tuk ti si. A fim ko ṭung nain aa hruhtermi minung hi caan tampi ahcun fim lak i chimh khin har ngai. Kannih te hna bantuk a hrut lawlawmi ka cu rak an vun kan chimh ah khan puk te kan piang ko. Natin a fim bakmi aa hruhtermi ka cu fim lak cawnpiak ding cu fawi lo. Hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin mah tlangval pa no pa tlangval no pa te nih hin a hngalh tuk ko ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a hngalh ko. Keimah zong hi music training caan tampi ka pek tawnnak ah khin voikhat zong ka tonmi cu music training pek an ka sawm i ka va chimhnak hna ah hin anmah peng le ram ah hin a thiam bak an timi si. A thiam bak an timi nih hin bia a ka hal i kannih zong ka chuak zeicah ti cun a si awk ding a si lomi pi khi a ka hal cu. Natein ka lehmi cu na ka halmi hi na fiang tuk ko natein a dang minung zong nih fiang ve hna seh ti na duh caah seherh zawn ruahnak nganpi he na ka hal ruangah hin kan chimh ko lai tiah ka ti ka chim ṭhan. Chim duhnak cu a thei taktak hnga ma ti phung in pungsan in a kan halmi zong khi aa hruhter i a kan halmi zong khi tampi um ve cu theih ko bu i hruhter khi a poi takmi si. Natein kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun lungsau te khan a leh i cu tham cu nawlbia kan timi hna cu na nu le na pa kha upat hna, na innpa kha nangmah naa dawt bantukin va daw hna, nangmah cungah thil ṭha tuah Mi nih ka cungah thil ṭha ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin midang cung zong va tuah ve ti kha si ko hun cu tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a ti. Tlangval no pa te nih a timi cu saya cu tham kha cu ka ngakchia ten ka rak tuah dih cang i tling khitkhet ten ka tuah dih cang tiah a ti. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan Baibal ca chungah kan hmuhmi cu dengteo tein dawtnak le siaherhnak zawnruahnak te he a zoh i pakhat te lawng na bau tiah rak tinak te kha kan hmuh. Pakhat te lawng na bau. Pakhat te lawng na duh. Nihin biakinn thiang ah rak chuakmi kan nih kan nunnak hi vun i check hna men usih. Na nunning nang nih naa hngalh, ka nunning kei nih kaa hngalh. Ni na Pathian hmai a tong usih law nang pei zat dah na bau lai, kei pei zat dah ka bau hnga. Vun i ruat hmanh usih. Pathian he i tong usih law atu ah hin zeizat khi dah na bau ah kan ti hnga. Kei hi tah zeizat khi dah a bau tiah ka ti hnga. Hi ka zawn ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun pakhat te lawng na bau tiah a ti a tinak kha kan hmuh. Nihin ni kan Bawipa Jesuh Khrih he tong usih. Kan Pathian he khin nihin atu caan te hrimhrim in tong usih law zeitik hin dah hei kan ti ve hnga. Ka ruah ning ahcun kan Pathian nih cun na tlamtling dih khitkhet, mitling na si, ka hmai ah mithiang na si tiah a kan ti hrimhrim lai tiah ka zumh. Cucu kanmah kan fim kan thiamnak ruangah si lai lo, kanmah thil ti khawhnak ruangah si lai lo, kanmah kan i hlawknak ruang le kanmah nih kan tuah khawhmi thil ruangah khin si lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tlenhnak a vel thawngtu lawng in khan si lai. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan Pathian hin tlamtling dih tiah kan timi minung hi kan si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak le velngeihnak le a khamhnak thawng lawng in a si. Hi ka zawn han kan Bawipa Jesuh Khrih nih pakhat te lawng na bau tiah ti tikah hin kei cu si ding lo Bawipa vun chim zok kha ka kal lai ka va tuah zokzok lai ka ti men lai. Tlangval pa te zong hin ma ti ruahnak lungthin kha ngei men lai cu kha ka Bawipa vun ka chim zokzok kun ka va kal lai ka va tuah zokzok ko lai timi lungthin kha ngei men ko lai cu. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu na ngeihmi thilri vialte kha va zuar dih. Cucun mi harsa bawmhchanh a haumi vialte kha va bawm hna tiah ti tikah mirum tlangval pa cu ngaihchia tin a rak kir ti kha ka zun chungah kan hmuhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in hin mirumpi mirum mi hna kong he tampi a chimnak kha kan Bible caah tampi kan hmuh. A bianabia ah nuhmei nu le mirum hna an thawhlawm a cuai chunhnak kong hei ti bantuk pawl Lazaruh le mirum pa hei ti bantuk pawl mah di cun atu hika zawn i kan vun relmi Bible ca caang te hna pawl hi mirum kong tampi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimnak kong kha kan hmuh. Mirum pa te cu ngaihchia tein hmaichia tein a va kir tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih mibu lei kha a mer i a zultu hna lei kha a mer i mirum hna vancung pennak luh ding cu a va har hringhran dah. Mirum mi hna vancung pennak va luhnak khan cun kalauk ṭhim awng kalauk ṭhim awng chung te va luh hmanh hi a fawi deuh tiah a rak ti hna. Cuti a ti hna tikah a zultu kha an khuaruahhar ti kha kan hmuh khawhmi si. A zultu hna kha khuaruahhar tuk in an um. Cucu zeidah an khuaruahhar hnga? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mirum mi hna vancung pennak va luh cu a har tuk ti a ti tikah ziah zultu cu an khuaruahhar khuaruahhar awk hlei zeidah a um? An khuaruahharnak ding hlam khi a um tuk lo te ka ruah. Asinain zei ruang an dah zultu hna hi an khuaruahhar tiah cun Judah mi hna an ruahnak hrimhrim khi rak hmaan lo cu. Judah mi hna an ruahnak a hmaan lonak pakhat cu miding mifel mi hna cu Pathian nih thluachuah a pek hna caah an rum ti kha annih an nunnak ah an rak i nunpi cangmi khi a si. Cucaah cun mirum mi ngeimi hna hi a ding a felmi Pathian duhnak a rak tuahmi minung an si caah khan dawkaw Pathian nih a rumter lehfam hna cu. Cucaah cun cu bantuk rumnak a pek cangmi hna minung cu vancung pennak ah an lut hrimhrim lai ti kha Judah mi hna nih an rak ruah ciami cu. Cu bantuk ruahnak ṭhalopi kha dawkaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih a huat tukmi si cu. Mah ruangah cun dawkaw a zultu hna zong cu an khuaruahharnak cu si cu. Mirum mi hna cu thluachuah hmumi an si, Pathian duhnak a tuahmi hna an si. Automatic in Pathian vancung pennak chungah a kai dingmi an ruahmi hna minung kha dawkaw Jesuh Khrih nih hi bantuk te hna minung i vancung pennak luhnak cun kalauk ṭhimfang ngawt ṭhimfang kua chung a luh fawi deuh tiah a rak ti cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin mirum mi hna hi a huat tuk hna, a soi tuk hna a si lo. A taktak chim ko lo cun an rum an ngeihmi kha a huat ruangah a soi hna kha si lo. Mirum mi ngeimi hna an ruahnak an lungputpi kha a duh lo tukmi kha a soimi kha si. Cun Judah mi hna an ruahnak hrimhrim zong kha thlen a duh. Mirum mi automatic in vancung pennak an kai lai timi ruahnak lungput hrimhrim kha thlen a duh. Mah ruangah cun hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih mirum mi hna fak tukin a mawhchiatnak hna le a soiselnak hna kha hika zawn ah hin kan hmuhmi hna kha a si. An rum ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih nih atu ka chim bantukin a soimi hna kha si lo. An lungput a ṭhat lo tukmi tu kha kha zawn hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a soimi kha si. Lazaruh le mirum pa kha zoh hna hmanh u si law mirum pa hi kei cu ka ruahnak ah keimah nih ka hei tuaktan ve ning ah hell chung tiang tiang i tla ding tiang a sualnak ka hmu bak lo. Ruat ve hin u law Lazaruh amah ten a um ve ko mirum pa amah rum in a rum ve ko vancung ah an va kai ṭi mirum pa cu hell tla Lazaruh cu vancung kai. Mirum pa nih zei sualnak dah a tuah? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi cung khan nga zoh hmanh u law mirum pa sualnak zeihmanh um lo cu a sualnak pakhat hmanh um bak lo. Hell tlak ding tiang in a sualnak zong zeihmanh um lo. Asinain zei ruang dah mirum pa hell dah hell ah tlak ti ahcun a rum ruangah hell ah cun a tla khi cu. Rak rum hlah selaw hell ah tla lai lo cu. Cucaah cun ni tuzan ah biakinn thiang a rak chuakmi kannih zong hi kan rum lo hi i lawm usih. Kan rum lo ruang tu han vancung pennak cungah kan kai lai. Kan rum sual ahcun hell chung tlak fawi te cu. Johan chungah kan hmuhmi cu Johan a ngan paruk chungah va zoh te ko a hme cu ka sim lai lo i ti cun Bible carel hi i rin tuk ṭha lo mah tein kawl cio ah ṭha maw? Johan a ngan paruk chungah va rel te u. Mirum mi hna nan lo cikcek cang tiah a ti. Mirum mi hna nan lo cikcek cang zeicahtiah cun vawlei ah hin laksawng kha tling khitkhet ten nan co dih cang tiah a ti. Vancung ah khin an laksawng um ti lo cu vawlei an co dih cang cu vancung ah zeihmanh laksawng an ngei ti lo ti khi a chim duhnak si cu. Cucaah cun mirum pa hell i a va tlaknak tak cu a taktak cun a rum ruang a si cu. Rak rum hlah selaw hell tla bak lai lo a rum ruang ah hell tlak kha si. Cucu zeidah si ti cun mirum mi tam deuh hi kanmah a hlei in kanmah miphun dang cu kan va hngal lo nain kei cu ka rum bal lo ka hngal lo mu nain a rummi cheukhat hi cu an rum deuh rua ti cheukhat kan hmuhmi hna vial ah khin zoh hna law an rum sin bak an mi zei an rel lo colh an i uah colh a rak i kom tukmi te zong kan rak si ko hnga innpa te zong kan rak si ko lai nain khuaruahhar in an nun an vun i thlen tikah khin an vun rum le zeiti te dik an vun um bak i tlawmpal te tit vun tit cuar chah nawn te an vun um khin cun an mi zei rel lo te khi a celh cel bak si lo khakha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a huat tukmi cu si cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a soimi cu mah kha si cu mirum pa hell chung i a tlaktertu taktak zong cu a rumnak nak in khan a lungput a ziaza tu kha si deuh cu a pawng te a rawl ei awk din awk hmanh ngei lo i a um komi minung a zohkhenh lomi le anmah nih hleileng luang in ngeihchiah chaw le va aa ngeih komi a pawng ah Lazaruh a um komi nun a cheuh lomi ka dakaw hell chung a tlaktertu cu si cu. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin mirum hi a hua naisai hna lo. Mirum hi a soimi hna khi a taktak chim ko lo cun an rum ruangah si loin an lungput tu khi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a soimi tu kha a si. Atu kan relmi kan Baibal ca zong khan zoh hmanh u law a taktak chim ko lo cun keimah keimah ta keimah ca mah lawng tein a khatmi cu Baibal sang kan zoh tikah khan keimah ta timi lawng te ruahnak lungthin ngeimi lawng te si cu. Cucaah cun nifatin te kan nunnak hin kha bantuk ruahnak lungput kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a soi ngaingaimi le a doh ngaingaimi lungput cu a si. John Wesley cu kan zapi te nih kan hngalh dihmi si. John Wesley cu Oxford i rianṭuan a rak i thawk ka te ah hin thlahlawh an rak pekmi hi thlakhat ah pawng 30 an rak pek. Thlahlawh hi mu thlakhat ah pawng 30 an rak pek i pawng 20 le pawng 8 aa lak i pawng 2 thawhlawm a chiah a rem nan ti ma? Pawng 30 an pek i pawng 20 le pawng 8 aa lak i pawng 2 kha thawhlawm a chiah cu ruah ah hin cun tlawmpal te cu a si deuh rua lo ti. A hnu deuh ah a thlahlawh kha an vun karh i pawng 60 an karh. A thlahlawh kha pawng 60 an karh tikah pawng 20 le pawng riat ṭhiamṭhiam kha aa lak i pawng 40 le pawng hnih kha thawhlawm ah chiah. A hnu deuh ah thlahlawh cun an karh ṭhan i pawng 90 an karh. Pawng 90 an karh zongah khan pawng 20 le pawng riat kha aa lak i pawng 60 le pawng hnih kha thawhlawm ah chiah ṭhan ṭhiamṭhiam. A hnu ahcun pawng 100 le pawng 20 ah a thlahlawh khan karh. Mah zong ahcun pawng 20 le pawng riat kha aa lak i pawng 90 le pawng hnih kha thawhlawm ah chiah ṭhiamṭhiam. Zeitluk in nun dawh dah si ruat hmanh u. Kannih cu si u law kei hoi na cu pawng 100 le pawng 20 cu seh law pawng 90 le pawng hnih hi kem nih ka chiah le pawng 20 le pawng riat tu kha thawhlawm ah ka chiah hnga. Tuan deuh lio ah khan cun pawng 20 le pawng riat, pawng 30 a rak ei lio 28 a rak i lak i pawng hnih thawhlawm ah a rak chiah tikah a si deuh lo tiah kan rak ruahmi kha 120 ah hin a sining taktak pi lang cu. Kannih cu tam deuhdeuh kan hmu, tam deuhdeuh kan i lak ko cu si lo mei. Asinain anih nih cun pawng 20 le pawng riat hi ka nunnak ca kaa za tiah a ti ruangah pawng 20 le pawng riat lawng kha aa lak i a hlei hlei luat lak kha duh lo. Aa zat zak zat te kha aa lak ko cu. A hleimi kha a hlei ning in Pathian sinah pek dih ko cu. A hlei le luat kha ngaih a duh lomi kha hika zawn hin John Wesley nunnak nih a kan hmuhsakmi kha si. Duhfak kauhnak hi ṭihnung taktakmi khi si. I rum le ngeih tiah kan timi hi a taktak chim ka lo cun vun rum vun ngeih deuh dak ahcun zei nih dah a duh a zulh ti cun tunai Bible ca kan relmi kha duhfak hakkauhnak nih a zulh colh cu. Duhfak hakkauhnak keimah tinak lungthin nih a zulh colh. Duhfak hakkauhnak lungthin kan ngeih cang hnu hnu paoh cun kan nunnak hi cu duhfak hakkauhnak nih a uk cang hnu hnu le duhfak hakkauhnak kan ngeih cang hnu hnu paoh cun zeitik hmanh ah kaa za timi khi um kho ti lo. Voikhat ah hin mi harsa taktak mi keimah bantuk si ve lai cu harsak sa taktak mi minung hi voikhat ah rian a ṭuan i lo rian a ṭuan i thlenhripi puak in rian a ṭuan len lio ah khan lasi a tlaih in ti lasi cu nan hngal lai nan hngal ma hngal lo dik keimah nak upa deuh mi nih cun hngalh lai. Lasi a tlaih ti si. Lasi a tlaih i lasi cu phunphun aa thleng ti su mu. A tlaih peng a thlah lo tlaih peng tlaih peng tlaih peng a hnu nih cun lasi nih cun zeitin dah ti ti cun kha ma diskon na ka thlah bal ṭung lo na duhmi rak ka hal tiah ti ti si. Mah pa nih aa thawh i ka kut i ka tonghmi paoh hi sui ah i cang dih seh ti. Ka kut i ka tonghmi paoh sui ah i cang dih seh ti. A har tuk ve caah maw har tuk lung in si ve cu. Ka kut i ka tonghmi paoh hi sui ah i cang dih seh ti. Mah cun ah matis kun si khe seh ti lasi nih cun cucu a pek. A tuhmui a vun tlaih bak khan sui ah a cang. Inn ah a ṭin i a nupi he an vun i tongh bak khan an nupi zong cu sui ah aa cang hoi. Rawl ka ei lai ti rawl a tongh i sui ah aa cang. Ti ka ding lai ti ti a tongh i sui ah aa cang hoi. Kha cu te na cu zoh la vawlei cung ah nun phu ti ma nun phu bak te lo cu a tongh mi kip sui ah cang di zei da ṭhahnem ti amah le amah a tongh le sui ah cang ṭhiamṭhiam lai cu si chim duhnak cu minung hi duhfak kauhnak nih hin kan nun hi tam caan tampi cun a kan zelh tuk cu. Rum nih a va zulhmi cu mah vialte hna zong khi an va si dih cu. E a kan caan thlin pah chung ruangah rang deuh in ka chim ko lai. Voikhat ah vui a thimi ruak hei ko si maw vui a thimi ruakpi kha ti nih rak fenh ti si. Ti nih rak fenh i cu a thimi ruak vui a thimi ruakpi cu Langak pawl nih khan an duh tuk i langak pawl nih khan an rak vun i hmuh tikah langak pawl kha a cung an i fu i cu vui ruakpi cu an ei an ei ni nuam tuk. Ti nih cun a fenh thluahmah. Nikhua tik le cu caan a vun sau deuh deuh vui ruakpi cu a thu deuh deuh a thut deuh deuh tikah langak cu sathu le amah bantuk a duhmi an si tikah an i nuam chin thluahmah. Langak pawl caah khan cun thaw chin thluahmah. Cu vuipi cu vui ruakpi cu ti nih a fenh a fenh a fenh a fenh a hnu bik cun rilipi phan. Rilipi a va phan pi ai hna. A fen i rili lai hrawng an vun kal tik an va phak tikah cun langak pawl nih vui sa cu an ei an ei an ei an ei a dih i a hnu ah cun zei tang cu a ruh lawng tang. A ruh lawng tan tikah cun a ruh nih cun ti chungah a pil tak hna a sam ti lo tikah a ruh cu ti chungah pil deih ai. A ruh vialte nih chungah pil tak hna tikah langak pawl cu umnak an ngei ti lo. An zuang natein langak cu caan saupi a zuang khomi an si lo tikah rilipi chungah anmah lila kha an i paih i an thi dih ko langak cu. An rak i nuamh tukmi thilpi khan dawk an nunnak va liam beh ko cu. an i nuamh tukmi an rak i uar tukmi thil pi khan dawkaw an nunnak pi kha va liam ve ko cu. A taktak chim ko lo cun vawlei cung ngeih le chiah chawva thilri thil le ri tiah kan timi hna duhfak ko zir kan timi hna vialte hna hi kan va co dih ko hmanh ah khin atu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti bantukin tuzan han kan nunnak hi lak siseh law cu vialte cu ho nih dah a pehzulh in ho nih dah a co hlei lai? Na nunnak ka nunnak mit ṭhep kar te khi dawk a si ko. Mit ṭhep kar te ah kan i ven khawh lomi kan nunnak hi Pathian nih kan lakpiak selaw a dih ko. Vawleicung ngaihchiat chaw le va tiah kan timi vialte hna zong mit ṭhep kar te ah dih khomi khi a si. Kanmah kan nunnak a va dih khin cun ṭaw te re va ti ko usih, Pathian sinah va phan men ko lai. Vawlei cung ngaihchiah chaw le va thil le ri tampi a khong i a rum ngaimi hna an ngaihchiah chawva thilri vialte an va sungh dih tikah an nun bak khi khuaruahhar tuk in zei kan ti lai, hawi zoh an hngar tuk ning le an nun a rawh tuk ning khi nifatin te kan hmuhmi hna khi an si. Ka philh khawh lomi cu a luancia kum nga ruk lio pi ah khan si cang. HBC han lungbiakinn ah hin chungkhar zarh kan tuah. Chungkhar zarh timi cu Family Sunday mu chungkhar zarh kan tuah i mah le chungkhar cio tein zarhpini ah rak i pumh si. Mah le chungkhar cio tein ṭhut ṭi cio si. A dang le lawng pin ṭhut si lo. Mah le chungkhar cio tein kan ṭhu dih lai tian tiin mah le chungkhar cio tein ṭhut dih si. ICBC han tam ICBC cung han tampi ka lawm. ICBC han kum 20 le kum 9 rian ka ṭuan i kan nu he zeitik hmanh pumhnak sung kan ṭhu ṭi bal lo. Zeicah ticun kan nih HBC te pawl lai lei kha cu pumh thok sin khan piano tumtu ka si tikah piano tumnak khan ka ṭhu i pumh hram thok in ka ṭhu i pumh dongh tiang ṭhut si tang tum si ti lo cu ṭhut beh kha si. Kan nih ICBC cu kanmah ṭuanvo ngaih caan te lawng ah kan kai cu mu. ICBC kan phanh hnu ceo lawng kan nuva te pumhnak ah kan ṭhutṭi khawh si. Kum 20 le kum 9 ka kan rak ṭhuṭi bal lo. Chungkhar zarh zong ah hin kan ṭhuṭi kho bal lo. Ka nupi le ka fale te kha an ṭhu i alang lang alang te lawng khin kei cu ka zoh khawh mi na khi si. HBC ah chungkhar zarh kan rak tuah. Chungkhar cio tein i pumh kha si. Mah zarh ahcun ka philh khawh lomi cu lungbiakinn in nuva hna pahnih kan i bochan ngaimi hlasak le kan bochan ngaimi hna nih hla an kan sakpiak i chungkhar vanram ser hna usih timi hla an kan sakpiak. Kan dam kan ṭhawn lio te hin u le nau i daw usih, nu le va i daw usih, chung le khat i daw usih timi hla te bak kha an kan sakpiak i cu hla an kan sakpiak lio bak ahcun nuam taktak in aa pum ṭimi nuva hna bak chungin an nu bak kha mah hla an sak lio pi bak cun ruah lo pi bak in a thi bak i a luak i thi bak in a luak i an vun domh colh, an vun tlaih colh i sizung an kalpi ko nain an khamh manh ti lo, thi ko. Chungkhar vanram ser hna usih ti hla kan ngaih cuahmah lio bu zong khin dakaw nunnak liam si ko cu. Chungkhar zarh kan tuah lio pi zong khin dakaw an nu nih kaltak ko cu. Kan nunnak zei ngaingai khi si lo, mit ṭhep kar tein a lo khomi si, mit ṭhep kar te khin a ziam khomi si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih mirum hrut pa nun in kannih zong hi tuzaan hin a kan cawnpiakmi hi si. Vawleicung ngeihchiah chawva thil le ri vialte hna ni khatkhat ahcun kan kaltak ko lai. Cucaah kan hika zawn ah mirum hrut pa bantukin keimah, keimah, keimah ti lawng te ruah si loin kanmah le kan si khawh tawk tein John Wesley nunnak ah kan hmuh bantukin kanmah ca lawng te ah aa huimi si loin kanmah le kan ti khawh tawk chung tein Pathian nih thluachuah kan pekmi chung tein kan pawng kan kam minung caah ṭhahnem santlaihnak ngei ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi si. Ngeih le chiah chaw le va lawng an si lo. Ngeih le chiah chaw le va na ti khawh lo hmanh ah na ti khawhmi thil te khi um. Innpa chakthlang na bawmh khawhmi hna thil te khi um ko. Midang ca keimah hi keimah santlai lo te hmanh hi midang ca ka va ṭhem na hnemnak te khi um ko. Cucu midang nun hrawmh kha a kan duhpiak pengmi hi a si. Cucu sorry, ICBC kan pastor te zong nih an ruah lengmang tikah tukum cu mi nih rianhmi si loin mi a rianmi si usih tiah an kan tarpiakmi kha si. Tukum chungah hin ho vial khi dah kan si khawh tong in mi kan va rianh ve hna hnga? Keimah, keimah, keimah timi lungput nih hin zeitik hmanh ah kan nun hi khimkhahnak taktak hi a kan hmuhter kho lai lo. Tuzaan te atu caan theng ah hin kan nunnak hi dih ve sehlaw Na Bawipa na tong ngam lai maw? Vawlei cung ngaihchiah chaw le va cu kan kawl deuhdeuh lai. Rom phungthluk ah an ngeih bantukin Rom phungthluk ahcun vawlei cung ngeih le chiah chaw le va thil le ri le duhfah hakkauhnak hi rilipi rili ti din bantuk si ti an ti. Rili ti cu na din deuhdeuh lai, na ti hal deuhdeuh lai, na din deuhdeuh lai, na ti hal deuhdeuh lai. A hnu ahcun rili ti cu a al tuk caah na chungril nih a celh lai lo, nangmah nunnak tiang a dih lai. Khakhan chim duhnak si. Vawlei cung ngaihchiah chaw le va thil le ri kan dawi seh kan ti ahcun zeitik hmanh ah kan vui, kan i za ti cu um bal lai lo. Sihmanhseh cu vialte hna chungin kan Bawipa Jesuh Khrih nih na nunnak na sungh ṭung ahcun zeidah santlai tiah a kan timi kha si. Cucaah cun kan si khawh tawk tein vawlei cung ngaihchiah chaw le va duhfa hakkauhnak ah kan nun hi phum dih si loin kanmah le kan si khawh tawk tein mi a rian kho ve mi le midang nunnak caah ṭhahnem santlai ve mi si ve ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi kha a si ti kha tuzan caan ah thazaang pek ding in chim ko nun duhmi si. Nan zapi te cung lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei, tampi ka lawm.